Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję. Potęsknię po tobie. Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie dziecko do zdrowia przywróciłaś cudem, gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę ofiarowany martwą podniosłem powiekę. I zaraz mogłem prosto do tych świątyń progu iść zawrócone życie, podziękować Bogu. Tak nas powrócisz cudem na ojczyzny łono. Tymczasem przenoś moją duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko nad błękitnym niemnem rozciągnionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłacanych pszenicą, posrebrzanych żytem, gdzie bursztynowy świeżop gryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała, a wszystko przepasane jakby wstęgą, miedzą zieloną, na niej rzadka ciche grusze siedzą. Nie ma zgody, mo panku, pomiędzy soplicą i krwią Horeszków. W panu krew Horeszków płynie. Słuchaj pan historii swej własnej, rodzinnej, która się stała właśnie w tej izbie, nie innej. Nieboszczyk, pan mój stolni, pierwszy pan w powiecie, bogacz i familijan, miał jedyne dziecię, córkę piękną jak anioł, więc się zalecało stolników nie i szlachty i pająt niemało. Między szlachtą był jeden wielki paliwoda, klątnik Jacek Soplica, zwany wojewoda. Przez żart. W istocie wiele znaczył w województwie, bo rodzinę Sopliców miał jakby w dowództwie i czystu ich kreskami rządził wedle woli. Chociaż sam nic nie posiadał, prócz kawałka roli, szabli i wielkich wąsów od ucha do ucha. Otóż pan stolnik nieraz wzywał tego z ucha i ugaszczał w pałacu, zwłaszcza w czas sejmików, popularny dla jego krewnych i stronników. Wąsal tak wzbił się w dumę łaskawym przyjęciem, że mu się urodziło zostać pańskim zięciem. Do zamku nieproszony coraz częściej jeździł, w końcu u nas jak w swoim domu się zagnieździł. I już miał się oświadczać, lecz pomiarkowano i czarną mu polewkę do stołu podano. Podobno stolnikównie wpadł Soplica w oko, ale przed rodzicami taiła głęboko. Było to za Kościuszki czasów. Pan popierał prawo 3 maja i już szlachtę zbierał, aby konfederatom ciągnąć ku pomocy. Gdy nagle Moskwa zamek opasała w nocy. Jeszcze był czas na trwogę wypalić, podwoje dolne zamknąć i rygiel zawalić. W zamku całym w tym czasie był pan stolnik, ja, pani. Kuchcik i dwóch kuchcików, we wszyscy trzej pijani. Proboszcz, lokal, hajducy, 4 ludzie śmiali, więc za szelmy do okien. Aż tu tłum muskali i krzycząc ura! Od bramy wali po tarasie. Grad kul sypały z dołu moskiewskie piechury. My z rzadka, ale celnie dogrzewali z góry. Stolnik krzycząc, widząc strwożone swe nieprzyjaciele, myślił zrobić wycieczkę. Porwał karabele i z ganku krzyżąc, sługom wydawał rozkazy.
obróciwszy się do mnie, rzekł: za mną, Gerwazy. Wtem strzelono spod bramy. Stolnik się zająknął. Zaczerwienił się, zbladnął, chciał mówić, krwią chrząknął. Postrzegłem w ten czas kulę. Wpadła w piersi same. Pan, słaniając się palcem, ukazał na bramę. Poznałem tego łotra, soplicę, poznałem. Po wąsach i po wzroście. Jego to postrzałem, zginął stolnik. Widziałem, łotr jeszcze do góry wzniesioną trzymał strzelbę. Jeszcze dym szedł z rury. Wziąłem go na cel. Zbójca stał jak skamieniały. Dwa razy dałem ognia i oba wystrzały chybiły. Czy ze złości, czy z żalu źle mierzył? Usłyszałem wrzask kobiet. Spojrzałem, pan nie żył. O nie! Dopóki Gerwazy ma choć za grosz duszy i tyle sił, że jednym małym palcem ruszy, scyzoryk swój wiszący dotychczas na ścianie, dopóty soplica tego zamku nie dostanie. Jak mamę kocham, hrabia się nie myli. Znam ja dobrze Rosję. Państwo nie wierzyli, jakim nieraz mówiłam, jak tam z wielu względów godna pochwały czujność i srogość urzędów. Byłam ja w Petersburgu nie raz, nie dwa razy, miłe wspomnienia, wdzięczne przeszłości obrazy. Co za miasto? Nikt z panów nie był w Petersburgu? Chcecie może plan widzieć? Mam plan miasta w biurku. Latem świat petersburski zwykł mieszkać na daczy. Dacza wioskę znaczy. Mieszkałam w pałacyku tuż nad Newą rzeką. Niezbyt blisko od miasta i niezbyt daleko na niewielkim, umyślnie sypanym pagórku. Ach, co to był za domek? Plan mam dotąd w biurku. Otóż na mnie szczęście najął dom w sąsiedztwie jakiś mały czynownik siedzący na śledztwie. Trzymał kilkoro hartów. Cóż to za męczarnie, gdy blisko mieszka mały czynownik i psiarnie. Ilekroć z książką wyszłam do ogrodu, użyć księżyca blasku wieczornego chłodu, zaraz i pies przyleciał i z szykuszami kręcił ogonem, właśnie jakby był szalonym. Nieraz się nalękałam, serce mi wróżyło z tych psów jakieś nieszczęście. Tak się też zdarzyło. Bo gdym do ogrodu szła pewnego ranka, hart u mych nóg zadławił mojego kochanka Bonończyka. Ach, była to rozkoszna psina. Miałam ją w podarku od księcia Sukina na pamiątkę. Rozumna, miła, żywa jak wiewiórka. Mam jej portrecik, tylko nie chcę iść do biurka. Widząc ją zadławioną, z wielkiej alternacji dostałam mdłości, spazmów, serca palpitacji. Może by jeszcze gorzej z moim zdrowiem było. Szczęście nadjechał właśnie Kiryło Gawrylicz Kozodusin, wielki łowczy dworu. Pyta się o przyczynę tak złego humoru. Każe wnet czynownika przyciągnąć za uszy, stanął pobladły, drżący i prawie bez duszy. Jak śmiesz, krzyknął Kiryło piorunowym głosem, szczuć wiosną lanie kotną tuż pod carskim nosem? Oniemiały czynownik darmo się zaklinał, że polowania dotąd jeszcze nie zaczynał, że za wielkiego łowczego wielkim pozwoleniem zwierzu szczuty zda mu się być psem, nie jeleniem. Jak to, krzyknął Kiryło, śmiesz twierdzić hultaju, że znasz się lepiej na łowach i zwierząt rodzaju, niżli ja, Kozudusin, carski jegmajster? Niechajże nas rozsądzi zaraz policmajster.
wołano policmajstra, kazano spisać śledztwo. Ja, rzecze Kozudusin, wydaje świadectwo, że to Ania. On plecie, że to pies domowy. Rozsądź, że kto zna lepiej zwierzynę i łowy? Policmajster powinność swą rozumiał. Bardzo się nad zuchwalstwem czynownika zdumiał. I odwiódłszy na stronę po bratersku radził, by przyznał się do winy i tym grzech swój zgładził. Łowczył do bruchany przyrzekł, że się do cesarza wstawi i wyrok nieco ułaskawi. Skończyło się, że harty poszły na powrozy, a czynownik na 4 tygodnie do kozy. Zabawiła nas nieco ta pustota, zrobiła się nazajutrz z tego anegdota, że w sądy o mym piesku wielki łowczy wdał się i nawet wiem z pewnością, że sam cesarz śmiał się. Pomiędzy ich usta mignęła znienacka naprzód mucha, a za nią tuż wojskiego packa. Na Litwie much dostatek. Jest pomiędzy nimi gatunek much szlachet, zwanych szlacheckimi. Barwą i kształtem całkiem podobne do innych, ale pierś mają szerszą, brzuch większy od gminnych. Latając bardzo huczą i nieznośnie brzęczą, a tak silne, że tkankę przebiją pajęczą. Lub, jeśli któraś wpadnie, 3 dni będzie bzykać, bo z pająkiem sam na sam może się borykać. Wszystko to wojski zbadał i jeszcze dowodził, że z tych much szlacheckich pomniejszy lud rodził, że one są tym muchom, co dla roju matki, że z ich wybiciem zginą owadów dostatki. Prawda, że ochmistrzyni ani pleban wioski nigdy nie uwierzyli w te wojskiego wnioski i trzymali inaczej o muszym rodzaju. Lecz wojski nie odpuścił swojego zwyczaju. Ledwo takową spotkał, wnet ją gonił. Właśnie mu szlachcic nad głową zadzwonił, po 2 kroć wojski machnął, zdziwił się, że chybił. 3 raz machnął, tylko co okna nie wybił. Po skończonym polowaniu w kociołkach bigos grzano. W słowach wydać trudno bigosu smak przedziwny, kolor i woń cudną. Słów tylko brzęku słyszy i rymów porządek, ale ich miejski treści nie pojmie żołądek. Aby cenić litewskie pieśni i potrawy, trzeba mieć zdrowie, na wsi żyć, wracać z obławy. Bigos już gotów. Strzelcy z 3-krotnym wiwatem, zbrojni łyżkami, biegą i bodą naczynie. Miedź grzmi, dym bucha. Bigos jak kamfora ginie. Zniknął, uleciał. Tylko w czeluściach saganów wre para, jak w kraterze zagasłych wulkanów. Kiedy się już dowoli napili, najedli, zwierza na wóz złożyli, sami na koń siedli. Jam jest Jacek Soplica. Panie Rembajlo, nie zatrwonią mnie już żadne ludzkie gniewy, bo jestem już pod ręką Bożą. Zaklinam cię na imię tego, co świat zbawił i swoim zabójcą na krzyżu błogosławił, byś się udopruchał i tego, co mam powiedzieć, cierpliwieś wysłuchał. Wysłuchaj więc proszę mojej spowiedzi, a potem zrobisz ze mną, co zechcesz. Jak człowiek może popsuć szczęście drugim w jednej chwili, a życiem swoim nie naprawi długim? Jedno słowo,
Jakże wszyscy bylibyśmy szczęśliwi. Kto wie, może dotąd byśmy żyli, może i on przy swoim kochanym dziecięciu, przy swej pięknej Ewie i przy swym wdzięcznym zięciu wnuki swoje kolysałby. A teraz co? Nas zgubił oboje. I on sam, i to zabójstwo, i jego następstwa. Te wszystkie moje zbrodnie, wszystkie moje grzechy i wszystkie przestępstwa. Ja skarżyć nie mam prawa. Jam jego morderca. Ja skarżyć nie mam prawa. Wybaczam mu z serca. Tylem lat, gdzieżem ja nie był i dotąd nie mogę jej zapomnieć. I zawsze jej postać kochana stoi mi przed oczyma jakby malowana. Piłem, nie mogłem zapić pamięci ani na chwilę, chociaż przebyłem ziem tyle. Teraz oto w habicie jestem sługą Bożym. Wielkie sądy Boże, prawda, prawda. Więc to ty i ty żeś to, Jacku Soplico, pod kapturem żyłeś po żebracku. Ty, którego pamiętam, gdy młody, rumiany, piękny szlachcic, gdy tobie pochlebiały pany, gdy za tobą kobiety szalały w Wonsalu. Nie tak dawno takeś postarzał się z żalu. Jakżem ciebie nie poznał po owym wystrzale, kiedyś tak do niedźwiedzia trafił doskonale. Jacek Wonsal, święte sądy moje. A i dlatego ujść tobie nie może, przysięgam. To Horeszków krwi kroplem wysączył? Stałem, patrzyłem, wiesz, jak wasz zamek zdobywali. Fałsz, abym był w jakiej z Moskalami zmowie. Patrzyłem, a myśli różne snuły mi się po głowie. Czasem myśl przychodziła skoczyć, ją ocalić, a nawet stolnika. Broniliście się, sam wiesz, dzielnie i przytomnie. Moskale padali w kolumnie, bydlęta źle strzelają. Na widok ich klęski złość mię znowu porwała. Ten stolnik zwycięski? Chwytam karabin Moskala, ledwą co przyłożył, prawie że mnie mierzył. Wypala. Czyż uciekałem, jakże śmierzył do mnie z góry? Utkwiłem swe oczy w dwie twojej broni rury. Żal nagły, rozpacz jakaś do ziemi mię przybił. Czemu aś mój garbazy, czemuś wtedy chybił? Łaskę byś zrobił. Widać, na pokutę grzechu trzeba było. Bóg widzi. Szczerze trafić chciałem, ileż ty krwi wylałeś owym jednym strzałem. Ile klątw spadło na nas i na twą rodzinę, a wszystko to przez waszą, panie Jacku, winę. A wszakże, gdy dziś hrabię Jegry na cel wzięli, ostatniego z Horeszków, chociaż pokądzieli, tyś go zasłonił. I gdy Moskal do mnie palił, tyś mnie rzucił o ziemię, tak nas dwóch ocalił. Jeśli to prawda, że jesteś księdzem zakonnikiem, już ci sukienka broni cię przed scyzorykiem. Bądź zdrów, więcej na waszym nie postanę progu. Z nami kwita, resztę zostawmy Panu Bogu. Zaklinam wać pana, abyś ostał. Wnet skończę. Ledwą dość mam mocy, aby skończyć. Panie klucznik, ja umrę tej nocy.
Kto umarłego smuci, wiem, że grzesz. Powiem tobie coś, pewnie to ciebie pocieszy. Kiedy nieboszczyk pan mój upadł zraniony, a ja klęcząc nad jego piersią pochylony, miecz w ranę maczając, zemstę zaprzysiągnął. Pan głową wstrząsnął, rękę ku bramie wyciągnął w stronę, gdzie stałeś, i krzyż w powietrzu naznaczył. Mówić nie mógł, lecz dał znak, że zbójcy przebaczy. Ja też pojąłem, ale tak się z gniewu wściekłem, że o tym krzyżu nigdy i słowa nie rzekł. Jacek, słuchając, cicho odmówił modlitwy. Przycisnąwszy do piersi święconą gromnicę, podniósł w niebo zatlone nadzieją źrenice i zalał się ostatnich łez rozkosznym zdrojem. Panie, puść duszę moją spokojem. Wszyscy uklękli, a wtem ozwał się pod progiem dzwonek, znak, że przyszedł pleban z Panem Bogiem.